Кӑҫал Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулнӑ май Йӗпреҫ районӗнчи Липовкӑри вӑтам шкулта Раҫҫей Геройне Леонид Константинова халалласа асӑну каҫӗ ирттерчӗҫ. Вӑл летчик пулнӑ, 21 ҫул каялла Чечен вӑрҫинче вертолета вӑрӑ-хурахсем пеме тытӑннӑ. Пирӗн ентеш пассажирсене ҫӑлса хӑварнӑ, анчах хӑй пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пурӑннӑ пулсан ҫак уйӑхра Леонид Константинов 61 тултармаллаччӗ. Анчах ун ӗмӗрӗ кӗске пулнӑ. Липовкӑри вӑтам шкул хыҫҫӑн Леонид Константинов Сызраньти авиаци училищинчен вӗренсе тухсан ӑна пограничниксен ҫарне ҫирӗплетнӗ. 1982 ҫултан Афганистанри, Грузири, Абхазипе Таджикистанри хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. 2001 ҫулта ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Ми-саккӑр вертолетпа вӑрҫӑ пыракан Чечен Республикинчен Ингушетине Патшалӑх Думин депутачӗсене илсе ҫитерме хушнӑ. Бортра 14 ҫын пулнӑ. Анчах боевиксем вертолета пеме тытӑннӑ. Леонид Константинова пуҫӗнчен, кӑкӑрӗнчен, хулпуҫҫийӗнчен ултӑ хут амантнӑ. Ниме пӑхмасӑр вӑл транспорта лӑпкӑ ҫӗре илсе ҫитерме пултарнӑ, пассажирсен пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Ҫакӑншӑн ӑна Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Константинов подполковник нумай юн юхтарнӑран пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унтанпа 21 ҫул иртнӗ пулин те мухтавлӑ паттӑра ял-йыш манмасть. Ӑна асӑнса пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Виҫӗ ҫул чухнех пӗлетӗп Леньӑна. Пӗр урамра пурӑннӑ ашшӗ-амӑшӗпе. Ашшӗ-амӑшӗсем ӑна ӗҫлеме вӗрентнӗ пир иртен. Ял ачи пур ӗҫе те тума пӗлетчӗ. Шкулта лайӑх вӗреннӗ, примерный ача пулнӑ. Вӑл яланах шкула тирпейлӗ тӑхӑнса ҫӳретчӗ. Шурӑ кӗпепе, школьный формӑпа ҫи-пуҫӗ яланах якатчӗ. Ачасем урокра шавласа ларсассӑн шӑпрах пулма тархасласа ыйтатчӗ. Урока питӗ кашни учитель ӑнлантарнине тимлӗ итлетчӗ. Летчик пулас ӗмӗт Леонид Сергеевичӑн тӑххӑрмӗш класра ҫуралнӑ. Ҫакна вӑл пӗрле вӗренекенсенчен пытарман. Питӗ тӑрӑшуллӑччӗ. Ҫавӑнпа вӑл Сызраньти авиаци училищине вӗренме кӗресси пире иккӗлентермен, теҫҫӗ юлташӗсем. Начальная военная подготовка пурччен чухне Алексей Кузьмич пире вӗрентетчӗ. Вӑл ҫавӑн чухне пире уже военный делопа втягивать тунӑ, наверное, вӑйлӑрах. Ленин шухӑш кӗрсе кайрӗ ун чухне летчик пулмашкӑн. Летчик пулап тет. Ун вара вӑл тренироваться тума пуҫларӗ питӗ. И хӑш-пӗр чухне пӑшӑрханатчӗ вдруг кӗреймес, вдруг кӗреймес тесе ҫавӑнпа вӑл питӗ вӑйлӑ тренироваться тӑватчӗ. Летчиксене эпир ӗнтӗ кинопа курапӑр пек ҫавӑрмалли тренажерсемпе ҫавӑрттарать. Ҫавӑнпа Ленихине валли специальнӑйсем тренажер пекки тунӑччӗ, чтобы пуҫ ҫаврӑнмалла мар. Но спортивно накачанный ачаччӗ, манран ҫӳллӗрех ростом пӑртак пулнӑ. Вӗренме кӗни ҫинчен пӗлтерсе вӑл савӑнӑҫне пӗлтерсе ман пата ҫыру ҫырса ярать. Эпӗ ҫав ҫыруна кукамайран эпир ун чухне сухан ҫвитлесе лараттӑмӑрччӗ. Август уйӑхӗнче килчӗ вӑл ман пата ку ҫыру. Эп ҫав ҫыруна ӗлӗкхи вӑхӑтра вӑтаннӑ вӗт-ха, ман пата арҫын ача ҫыру ярать. Эп вӑл ҫыруна пытанса вуларӑм. Пытанса вуларӑм. Ҫав ҫырӑва упраманнишӗн халь те пӑшӑрханатӑп. Ҫав ҫыруна упранӑ пулсан теп музейра ҫынсем те куратчӗҫ теп ӗнтӗ. Леонид Константинов паттӑрла пурнӑҫран уйрӑлсан вӑл вӗреннӗ шкулта ун ячӗпе музей уҫнӑ. Кунта ҫулталӑкне утмӑла яхӑн экскурси иртет. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи кӑна мар, ытти районти шкул ачисем те килеҫҫӗ. Музей пирӗн малтан урӑх ҫӗртре пулнӑ. Ӑна пуҫласа яраканӗ Павлова Надежда Андреевна. Вара 2010-мӗш ҫулта пире Чӑваш наци музейӗ ҫак музея ҫӗнӗрен хӑйсен эскизӗсемпе, хӑйсен проекчӗпе туса пачӗ. Музей пуян. Кунта мухтавлӑ ентешӗн япалисемпе сӑнӳкерчӗкӗсем, документсем упранаҫҫӗ. Леонид Константинов патшалӑхӑн вунӑ наградине, Паттӑрлӑх орденне, Кавказра ҫарта тӑнӑшӑн ятарлӑ паллӑна тивӗҫнӗ. 31 ҫулта подполковник ятне илнӗ. Леонид Сергеевич пӗр класра вӗреннӗ хӗрпе Людмила Козловӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ хӗр ӳстернӗ. Сӑмах май, вӗсем ашшӗ пекех пурнӑҫӗсене ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Леонид Сергеевич тӑван тӑрӑха нихӑҫан та манман. Вӑл ҫемьешӗн питӗ тӑрӑшуллӑ, лайӑх атте пулнӑ, ачасене питӗ юрататчӗ. Мӗнех калас ӗнтӗ, яла килсен те вӑрмана ҫӳреме питӗ юрататчӗ ӗнтӗ. Яланах вӑрмана катчӗ, мӑйӑр пулнӑ ҫул мӑйӑр татса илсе килетчӗ. Ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ ачасем килни ятпала ӗнтӗ питӗ савӑнатчӗҫ те ӗнтӗ. Чӑваш йӑлипе сурӑх пусатчӗҫ, какай шӳрпи ҫиеттӗмӗрччӗ. Леонид Константинов тӗп хулари Карачура масарӗнче Паттӑрсен аллейинче канлӗх тупнӑ. Кашни ҫул ака уйӑхӗнче Липовка шкулӗнче вӗренекенсем ун вилтӑпри ҫине чечексем хураҫҫӗ, ӑна халалласа сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешне асӑнса йӗпреҫсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пире чӗнеҫҫӗ ҫумри районсем. Вот пограничник знакӗсем уҫаҫҫӗ, палӑкӗсем лартаҫҫӗ, юписем лартаҫҫӗ. Ҫавӑнта е ФСБра служить тунӑ ентешсен асӑннӑ каҫсем теме тоже пире ҫынна чӗнеҫҫӗ. Каран декабрьте ӗнтӗ еще пур пирӗн День Героев Отечества тепӗр. Ун ҫине халь ӗнтӗ пӗр ирттеретпӗр пушалтан персе ӑмӑртусем. Но пире пулӑшаҫ районта Чӑваш Республикинчи общество организацийӗ пограничное братство, вӗсем пире призсем те параҫҫӗ, хавхалантарах тӑраҫҫӗ, и слетсенче хушма та пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене те тав сӑмахӗ калатпӑр эпир. Унсӑр пуҫне шкулта Леонид Константинов подполковника асӑнса ҫулсерен республика шайӗнче волейбол турнирӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе ӑмӑрту вуниккӗмӗш хут иртет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.